meunoe, na kheueh bansa Aceh nyan payah peusaboh droe. Ya, meunyoe geutanyoe tameusaboh droe, nyan han teujeuet awaknyan. Jadi, nyoe ka lheueh takalon, watée demo bak buleuen 9 tanggai 1, demo DPR nyang na meusaboh Indonesia bak watée nyan. Watée syedara-syedara geutanyoe, rakan-rakan geutanyoe peugét demo sinan di Banda Aceh nyan, peue dikheun lé si Fadli uroe nyan, Aceh peureulée pisah ngon pusat dikheun lagée nyan, tuléh mangat ku, peunan tanda tangani peugah lagée nyan. Ya, jadi lheueh nyan kan nyang mandum hana, cuman untuk dipeuseungab geutanyoe, karena awaknyan teumakot. Sabab geutanyoe ramé. Jadi nyang kheueh kunci geutanyoe, geutanyoe beuramé. Ya, jadi meunyoe ramé, awaknyan han teujeuet. Nyan meusaboh nyan, watée takalon lagée di Nepal baroesa. Nyan watée rakyat ramé ka teumakot awaknyan, hana teujeuet peugah teupeu. Meunan cit di Aceh, di Indonesia, nyan meusaboh nyan lagée nyan. Jadi geutanyoe akan tateumeung keukuatan geutanyoe bak ureuëng ramé. Ya, lagée nyan. Oh, kamoe nyang jak bak forum-forum internasional, nyang jak bak kantô PBB, nyoe jeuet takheun sibagoe corong ureuëng nyang na di dalam nanggroe. Ya, jadi meunyoe geutanyoe tajak tapeugah peukara meurdehka, nanggroe hana geupeubuet sapeue, awaknyan jipike bak forum-forum internasional jipeugah kiban awak kah kajak peugah peukara meurdehka, seudangkan ureuëng Aceh nyang na di dalam nanggroe hana geupeugah ureuëng nyan peureulée meurdehka, kareuna seungab that, hana geupeubuet sapeue. Ya, jadi meunyoe jipeugah lé Papua keudroe, dikheun lé si John Nanari, rakan geutanyoe nyang jak bak kantô PBB nyan, dikheun peue, hana solusi meunyoe hana konflik. Peue solusi nyang tapeugah di luwa di sinoe, seudangkan di dalam hana keujadian sapeue. Jadi uroe nyoe untuk tajak lakée meurdehka, nyoe kon meusti di luwa nanggroe mantong tajak tapeugah buet. Di dalam nanggroe keudroe meusti tapeuleumah bukti bak donya bahwa bansa Aceh peureulée meurdehka. Jadi deungon cara dumpeue, ya, miseue contoh jih, lagée baroesa bak 4 Desember tapeuék bendera bintang buleuen meusaboh nyan. Nyoe peukara-peukara lagée nyoe nyang peureulée tapeugah. Cuma nyang kheueh hanseb tiga dan le peukara-peukara laén nyang jeuet tapeugah. Meunyoe taseutôt undang-undang donya, meunyoe peureulée tapeugah hana kekerasan, hana violence, na 198 boh cara untuk tateumeung meurdehka, hana kekerasan. Ya, jadi geutanyoe meusti peureulée tapeugah ata nyoe bandum, supaya beujeuet tapeuleumah bak bansa donya nyang bahwa geutanyoe peureulée meurdehka. Ha, mungken nanggroe-nanggroe laén jitem tulông geutanyoe deungon na dua lhée droe ureuëng jak bak forum-forum donya jak peugah kamoe peureulée meurdehka. Ha, mungken nanggroe-nanggroe nyan jitem tulông ureuëng lhée droe nyan untuk peumeurdehka nanggroe, seudangkan ureuëng di dalam nanggroe mantong hana tom na geupeuleumah bukti nyang bahwa geutanyoe peureulée meurdehka. Jadi banmandum nanggroe-nanggroe meurdehka dari saboh nanggroe laén nyan, di dalam nanggroe na jipeubuet-buet untuk jipeuleumah meurdehka. Jadi kiban tapeugah, lagée lôn kheun bunoe nyoe kamoe corong daripada ureuëng droeneuh nyang na di nanggroe, karena ureuëng droeneuh hana jeuet neupeusampoe langsong bak forum-forum donya. Jadi na kamoe di luwa untuk peusampoe peue-peue nyang ureuëng droeneuh peugah bak kamoe di sinoe di luwa nanggroe. Ya, jadi meusti lagée nyan. Jadi meunyoe kira-kira seungab di dalam nanggroe hana tapeubuet sapeue, watée kamoe jak bak forum-forum donya, meusti hana tateupeue peugah kecuali tapeugah peukara lingkungan, peukara HAM, lagée-lagée nyan. Ya, nyan ka jeulaih, Bang Fajri. Beutôi-beutôi lagée nyan, Bang Fajri. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam warahmatullah. Ya, Teungku Musladi kiban? Yang tanggal tu, uroe nyan yang kejadian bak Ulèe Tutue nyan kiban tanggapan ureueng nyan, Teungku Fajri? Boleh. Ya, Kak, apa? Yang ureueng ipoh uroe nyan. Ya, siat, Kak, siat, Kak, siat, Kak, beuh. Beuh. Silakan, silakan. Lanjut, Teungku Musladi, lanjut. Nyang masalah jih Teungku Fajri kan. Jinoe di dalam nanggroe geutanyoe ka awai pasang intelijen Jawa. Ipeuduek lah inan gubernur, bupati, DPRK. Nyan nyang masalah jih Teungku Fajri. Kan masyarakat nyoe han geutem Teungku Fajri. Masalah jih tanyoe jipeutakot lé antek-antek Jawa nyang ka ipeuduek bak posisi di ateueh di Aceh. Jinoe siat. Ya, meunyoe neuwoe patéh ureueng droen Fajri. Awai jiblacklist patéh ureueng droen, neuwoe patéh antek-antek nyan. Nyoe meunan Fajri kan? Belum kamoe di dalam nanggroe nyang hana daya. Ya, beutôi, beutôi, Teungku. Jadi, sebab Indonesia nyan le that dicok péng untuk dikorupsi dan dicok péng untuk dibayeue sarong jaroe jih. Mantap boh nyan, jadi awaknyan le that dibayeue untuk intelijen-intelijen nyang na di sinan di gampông-gampông. Jadi karena kiban tapeugah, takheun uroe nyoe, meunyoe geutanyoe teumakot keu intelijen nyan, maka cit geutanyoe hana jeuet tapeugah sapeue. Ya, jadi sabab nyan keuh lôn peugah bunoe, kadang-kadang na peukara-peukara nyang jeuet tapeubuet di dalam nanggroe di sinan, bah that pih na intelijen. Nyoe mantong tapeugah haba nyoe kadang meuploh droe nyoe intelijen nyang na dalam nyoe. Tapi bah that na intelijen, geutanyoe na hak tapeubuet barangkapeue nyang hana jeuet dicok geutanyoe, didrop geutanyoe dan dipeugah peukara makar. Ya, miseue contoh jih, geutanyoe tajak tameudoa beu Aceh beumeurdeka. Nyan hana mungken jeuet ijak yak drop geutanyoe karena geutanyoe talakée doa bak Allah supaya Aceh beumeurdeka. Ya, jadi kiban tapeugah Indonesia seperti jih ka teumakot that keu ureueng Aceh. Neukalon peukara bendera mantong, nyan brat teumakot. Ya, watée ureueng ka viral that peukara bendera bintang buleuen mantong boh nyan, uroe nyoe, nyang watée ipeugét tutue, neukalon tutue nyan golom lheueh bendera merah putih ka ijak boh bak mantong boh nyan, karena awaknyan teumakot that keu geutanyoe. Jadi, peukara-peukara intelijen nyan hana peue, bah mantong awaknyan, geutanyoe le that peukara nyang jeuet tapeubuet, nyang kiban tapeugah, nyang awaknyan hana jeuet dipeugét sapeue bak tanyoe. Ya, jadi, kiban tapeugah, lagée lôn kheun bunoe, nyan peukara tajak demo miseue. Nyan, tajak demo, tajak lakée merdeka. Geutanyoe jeuet meusapat rakan-rakan mandum, jak jak peugét demo, tapi hana taba bendera bintang buleuen, tapi tujuan geutanyoe untuk tapeugah peukara merdeka. Peulom di sinan di Indonesia keudroe na ipeugah undang-undang free of speech, kebebasan berbicara. Geutanyoe na hak untuk tapeugah haba tentang merdeka. Nyan peulom dalam undang-undang Indonesia keudroe na ipeugah, peunan, kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Dan jadi le that peukara nyang jeuet tapeugét nyang hana, kiban tapeugah, nyang hana meusangkut paut dengan Indonesia untuk dicok geutanyoe, dipeugah peukara makar dan lain-lain. Tipe teuk ata keudang lé kak nyan bunoe, watée syedara-syedara geutanyoe ipoh baroesa geujak intat bantuan keudeh u Teumieng dan u Aceh Utara, nyang brat lhée droe. Alhamdulillah, ureueng nyan jeuet takheun ka puléh banmandum, hana masalah sapeue lé. Tapi peukara-peukara nyoe banmandum nyoe akan tapeuék bak forum internasional. Bah that pih peue-peue nyang ka lheueh teujadi bak watée nyan, ramé di antara asée-asée juah nyan ijak jak lakée meuáh, jak meulakée damé, karena iteupeue nyan salah awaknyan keudroe. Ya, padahai bak watée nyan, karena awaknyan ka beungéh that dikalon bansa Aceh ka geubeudôh, geuba bendera, geumeuarak bendera nyang dari Beureunuen sampoe pat nyan bak trok Matang Geulumpang Dua, sigohlom Maghrib hana masalah sapeue, mubacut pih watée lheueh Maghrib baru keujadian nyan. Jadi bendera bak watée nyan hana lé, rakan-rakan ka habéh geupinah mandum bendera-bendera nyang dalam moto. Tapi karena awaknyan ka beungéh that deungon geutanyoe, imita meubagoe alasan untuk diapoh syedara-syedara geutanyoe nyang intat bantuan nyan. Jadi nyan di antara awaknyan na nyang lakée meu'ah bak watée nyan. Tapi peukara nyoe geutanyoe hana jeuet ta-iem droe, insya Allah watée tajak bak kantô PBB dalam watée nyang toe nyoe akan tapeugah bak forum-forum donya peue nyang teungoh teujadi di Indonesia uroe nyoe, lôn bri sa ilée di Aceh. Peue lom Indonesia uroe nyoe jih ka diangkée awaknyan sibagoe keutua HAM donya. Jadi karena Indonesia ka jeuet keu keutua HAM donya, awaknyan hana jeuet jipeugét peue-peue nyang galak jih di Indonesia uroe nyoe. Awaknyan meusti jeuet keu cuntoh keu nanggroe-nanggroe laén bahwa awaknyan peukara HAM beutôi-beutôi meusti dijok peurhatian nyang gét that-that di dalam nanggroe di sinan. Jadi untuk tapeubuet-buet bagi geutanyoe bansa Aceh ka leubeh le lom jeuet tapeubuet. Jadi karena peukara HAM dikalon lé bansa-bansa donya karena jih keutua HAM PBB keudroe. Lagée nyan. Gét, Teungku Fajri, terima kasih. Oh, Kak tanyoe Putra lom, Kak na rencana neutanyong. Ci lanjut, Kak. Kon, meunyoe masalah han meupeubuet lagée uroe nyan, kamoe teungoh mempersiapkan lom. Pulom lagée ureuëng nyang ka icok bendera uroe nyan kan hana lé bendera. Jinoe teungoh mempersiapkan lom. Meunyoe keujadian nyang malam nyan, lôn na di Lhokseumawe, sempat jih di daerah Kandang. Óh lheueh keujadian malam nyan, na icok Teungku Rayeuk lom, Teungku Sofian, sampai aneuëk Abu Muda. Kan na watée óh seuningoh jih na uroe Rabu jih na icok lom ureuëng nyan limong droe, sampai ureuëng nyan ya wajéb lapor. Nyan lheueh bubar malam nyan, tapi teutap cit iseutôt. Meunyoe masalah tapeugét nyan memang na reuncana teungoh meupersiapkan lom. Óh lheueh nyan meunoe na bacut na lôn kalon beurita man hana pasti cit lom. Masalah Donald Trump iyue cabot label haleue. Jinoe, meunyoe nyan untuk tajak buet jeuet untuk talawan lom geutanyoe. Meunyoe meunurot droeneuh Teungku Fajri, meunyoe nyan ipeubuet di Aceh, iyue cabot label haleue nyan, kamoe akan meugerak lom. Ya, jroh, Kak. Nyang keu peukara label haleue nyan hana lôn teupeue pasti dalam peukara nyan teuk jeuet lôn kalon. Cuman bak lôn pike, meuyue tarék label haleue nyan kon meusangkot deungon ureuëng geutanyoe Aceh mantong, mungkin meusaboh donya ureuëng akan